Asathe lelithuba sikwamukele mbukeli ehlelweni lihlelo i-Young Climber. Libito lami mina nginguMuzi nginguWandile ngakaHlatshwayo. Hlelo lakho wena mlomusha kokuthi utawukhona ukuthi ngekubukela leli hlelo leli mhlawumbe nawe ubese ungenwa ngilo ligqozi, so yakhona nawe kusukuma uconze khona ephusheni lakho, kube khona lokwentako, ungahlali nje ekhaya wena uthi awu mina tintfo tiyangibhedzela. Namhlanje na ehlelweni mlomusha sihlale sikulethela kuletinye tinhlelo ebantfu ngekwehlukana kwabo. Nalomhla ukhona lesimlethile ehlelweni make la make Gcinekile Motha. Make Motha, mhlawumbe sitakuneta lelithuba ukuthi uvusele umbukele ekhaya, usho ukuthi kepha Gcinekile Motha ngubani, wekuhlezaphi? Angibingelele umbukele ekhaya. Njengoba sochazile hayize, ngiGcinekile Motha. Kulesikhathi sanyalo ngi-operator i-business ekuthiwa The Hive. The Hive. Yes, that actually provides, it's also a business solution center. Si-rentisa ema-ofisi, si-rentisa ema-boardrooms, siyabasita nema nalabafuna kucala kusebenta ngekuthi sibasite ngetindlela tekuthi bakhone uku-register tinkampani. Phindze futhi sibasite nangabe sebasebenta, sinawo ema-consultants lasita ngetindzaba temthelo, ema-accounts, ngoba loko kumcoka kakhulu. Make Motha, i-Young Climber nje ibuke lokuthi le concept akusi concept levamile kangwane. Sicale nathi masithi siyayinga emadolobheni lamakhulu, sakhandza kunetintfo letinjena ukuthi awu bantu labasha kumbe bangakhona kusitakala kumbe ngalenye ilanga. Le concept make Motha uyithathaphi yena? Nathi sitawuhamba siyawuthatha khona, mhlambe singathola nathi lokunye. Uyikhandza idzinwephi i-concept lenje? I-concept siyikhandza sihambile se-South Africa nababe Motha. Sitikhandza kufuneka sibe nemhlangano. Nasiba siyabuka angeke sihlanganyele e-restaurant ngoba kulesinye isikhathi lomunye umuntu na uhlangana naye e-restaurant akakuthathi serious. So when we looked around, we realized because there was something called a virtual space. Sathi aya sesihambe singene laphana kuva ukuthi yini le virtual space. Nasifika sikhona siyakhandza ukuthi hawu kuneli office labathi singalirenta for li-hour. Kune boardroom labathi singayirenta again for li-hour. Hawu, sithi nalithuba lethu. Sihlale phasi ke sibuke imininingwane wakhona, basitshele ukuthi uyabhadala ungene usebenze. Sangena ke sabashayela bekufuneka sihlangane nabo babeta batosimitha khona. Lokho kwasinika a certain level of credibility. Ukuthi labantu laba basho banalo office eSouth Africa. Kanti singanalo. So sasasikubuka sathi hawu uyati sometimes umuntu uyatikhandza ukuthi kufuneka abe nemhlangano. For a level of professionalism. Kuhlangana nalomunye umuntu e-restaurant, lomunye umuntu ngeke abe comfortable hlangana nawe e-restaurant. Sasiyathi singayithatha le nto le endleleni sathatha esiyibuyisela ekhaya. Yacala kanjalo ke lokhu nyalo ilapha eMbabane. Manje make Motha lana ukhuluma bo virtual space. Mhlawumbe njengalokhu wena usebenta yona le field noma mhlawumbe sowukiyo lendzawo, kumbe ungamsida nombukeli umqhaqhisele lokuthi kune virtual space nebani bani space nebani bani space kuhluke ngani, ngoba i-Young Climber ayifuni nje ukuthi ikushiye udelelwati. At least umuntu obukele i-Young Climber akathi makaphuma athi ukuthi wo ngivile ukuthi kune virtual space iyini, ihluke ngani kulokunye le mhlambe nami lengingakwati. Okay, ngiyabonga yise. I-virtual space le office lokhona kulirenta yindzawo longayenta le office for le hour kusukela e-houreni. Kuye evikini, kuye etinyangeni. Lokuhle ngale virtual space ngilokuthi ngidawukhulumela kakhulu ema SMEs because I'm an SME myself. Nalokuthi uyawathi lama challenges. Le virtual space ithi awudzingi manje kuba ne deposit, ukhandze sel office litakubita 4000. Bese bakutshela ukuthi ufune kube ne deposit yenyanga. Loyo ngu 8000. Uyaqala lokusebenza. Mhlambe usafuna kuthola ifooting yakho ukuthi kahle kahle ngifuna kwendani njengemuvu lomusha, naku sengifunzile sengicedzile. Ngiyabona ukuthi ngathi nginayo le interest engena ebhizinisini. So thina singihive sithi buya kithi ku virtual space. Ungafike kithi urente inyanga while you are still getting your footing and still while you are still realizing ephishini yakho ukuthi kahle kahle ngiyadzinga yini lokuba nel office. Kunekuthi utawuhamba uyothola indzawo. Bakutshele ukuthi bafuna imali lengaka. Kufuneka ufake i-infrastructure, kufuneka ufake licingo, kufuneka ufake i-internet, kufuneka uthenge ifurniture. Thine loko sesivele sesikwendele. Wena nje kithi uyafika, ungene, ubute ama-rates ethu, uhlale phasi, usebenze ne-laptop yakho. So thine i-virtual space, we are saying to young people, as we are talking about young climbers, to say nangabe uva ngathi unale passion yengingafuni kusebenta kamcashi, ufuna ukuthi sebenza, i-Hive iyakunika lokhu kwentela mthwalo lula usacabanga and especially while getting your footing ukuthi anginayo kahle nale budget. So thina sitak-accommodate ukuthi buya nalelo kuncane lonako, sikutshele ukuthi wo lo lokunako wena ungakhona ukuthi uthole i-co-working space or ungakhona ukuthola i-office, kuya ngelikhik lakho. Thina sicoverisha is accommodate cishe wonke umuntu. So lo co-working space na virtual space na kuhluka kanjani kona? Lo co-working space nibangu ndaba senzaweni ndakhanza ukuthi ning 5, but uneli desk lakho nje lekusebenza. Lo virtual wena hayise usho ukuthi akusiyo info lohlala kuyo itinde, yinfo lo yenta as ngiyasungula kuthi ngidawufike ngihlale 2 months, ngihambe. Once sengiva ukuthi sengisimile ke manje, sengingakhona ke manje kuyobhadala 2 months, sengakhona ukuthi icashela receptionist, sengakhona ukuthi icashela konke lama expenses ngithanda ecala ibhizinisi, so ungasuka ke la ku virtual space. Lo virtual space uku-accommodatela lokuthi akusike ekhaya kakho, akusiyo i-solid foundation ibhizinisi yakho lesesemekile ku-startup ukuthi ngawusebentela la, siyakhicita nje, siyabatala bosomabhizinisi labancane ukuthi ufike wasebenza lapha enyanga, wabona ukuthi sengikhulile. Wasuyaphuma. Wabe usuyaphuma solithandzawo yakhe, sengingakhona ke manje ku-afforda receptionist wami. That is what the virtual means. And lo co-working awusiye wedwa kuleyo ndzawo, but sinawo ke nalama office. Nangabe uva ngathi wena lo co-working ngeke akusebentele, lapho utawufika ungene khona, usebenze khona, ube wedwa. Manje kubona kwenu le appetite yalabantu labasha, bayavela yini labantu labasha kuphanga nange mathuba lavelako? Sibabonile hayi, sebavela, and it's one of the most impressive things to see lokuthi abantu labasha sebayayibona bomcokwa kakhulu, bomcoka bekutisebenta. Bayafika labanye, bafika athi ngitocela kubuta ukuthi i-boardroom ngayisebenzisa yini. Uyati kune-presentation lengifuna kenta lethile. Angeke i-presentation ayendele ekhaya, angeke i-presentation futhi ayendele e-restaurant, kufuneka a-project lo mflo omusha unemsebenzi wakhe la funeka akukhangisa ngawo. So bayeta batocela, bayeta basebenzise. Lo munye afika athi mina ngicela kusebenzisa liviki ngoba kunemsebenzi lefuneka ngiwuphushe. Sine lokunye lengingakusho ngilokuthi sibalekela la lokuthi kusuke babo briefcase business people. Briefcase office, yeah. Ngoba kahle kahle awusiye briefcase office because you want to, awusebentele ebhuthini because you want to, usebentele ebhuthini because ute lama resources kahle ekuthi unga rental office. So thine sifike sangena esikhaleni ukuthi as accommodate leyo niche to say kude briefcase business person, wonke umuntu ungisomabhizinisi, but udzinga leli thuba nje lokuthi athole indzawo la angasebentela kiyo. So i-Hive ifike kuto addressela lokho, and labantu labasha ke sebakubonile lokho ukuthi yati naku lapho ongathola khona kuphila, achubeke umflo omusha asebente, abe nale element yekuba professional because uyi-professional. So thina sikunika lokuthi ube nalemvi yokuthi yathi I'm a professional, I've got an office. Nawe sowushayela nje wena hayise uthi yathi ngifuna graphic designer, uyasho ukuthi hayi, singahlangana lo office lami lingalapha. So lokho kithi kuyasijabulisa ukubona ukuthi yathi silethile info letawusita bantu labasha and letawusita nangabe awusiye musha, umuntu nje lova ukuthi yathi ngiva ngathi ngayicala ibhizinisi. Sineke sithi buya kithi sikusite usethaphele lelo office lakho, usethaphele leyo business yakho. Awu mlomosha, njengaloko uyiva indzaba kokuthi sewude sizathu sekuthi ngabe ngicala ibhizinisi manje, utindleko tikhulile, emahhovisi kuyadula, kunjani makusho ukuthi nidzinga i-boardroom, makusho ukuthi nidzinga kuhlangana, makusho ukuthi mhlawumbe udzinga ukuphusha umsebenzi wemuntu thite liviki, sekukhona indzawo lapho khona mhlambe ningaboya khona, ungarenta noma mhlambe ungakhona kusebenzisa kumbe ngisho nange lilanga libe linye. Kumcoka ngani lokho? Kumcoka ngoba i-Young Climber. Ngekubuka timo temnotfo netimo temakhaya, emnotfo emakhaya iyakhutsata kakhulu bantfu labasha ngene ebhizinisini. Sakuba nesizatfu sekungangeni ebhizinisini. Mlomusha kukhona make Motha lana, sisetawumuva lokuningi ukuthi yena uqala njani, wenta njani, bekana what ideas, wakhona njani kuqala ibhizinisi, kube njani. Sitamuva masibuye ekhefini. Hlala kanye nathi mbukeli, sisathi shelele ekhefini. Asiphinde sikwemukele mbukeli ehlelweni, ihlelo Young Climber. Uhleli nami lana Muzi Wandile Hlatshwayo kanye namake Gcinekile Motha. Make Motha, lana besikhuluma indzaba yebumcoka nekuthi ke siyabona ukuthi abantu labasha bayavela lapha at the Hive. Kungasho ukuthi simakethe the Hive yini, but kuveta lokuthi seyikhona indzawo lapho khona abantu labasha bangavela khona, mhlambe kuzama ku explore those ideas. Mhlawumbe kunembuzo lebengisolo nginawo ukuthi uyiqala noma niqala i-The Hive ningenwe yini, kwentekeni? Ngoba benisolo ningayicali kadze natalwa nini ebantfu nini, niphilile neminyaka lengca kuboteti labaningi, sekwentekeni senicela i-The Hive? I-The Hive, njengoba ngisho ukuthi i-concept lesayithatha kuphi, lokuthi sirealize ukuthi sikhona lesidingo. Ngilapho mina khona nami I'm still trying to get my footing ukuthi where to from here, ngoba wathi ukuthi economic situation kangwane ikanjani. Sometimes you wake up, you've got a job, sometimes you don't have. So le realization ukuthi I'm really struggling to actually come up, ngawusebenta phi le mali yekurenta, ngitayithathaphi le mali yekusetapha yonke lentfo, yekucasha abantu lekufuneke ba nangabe ngiyaphuma ngikwenda lokwa nalokwa. Ngase sihledi sikhuluma nemyeni wami, siba like, "Hayi man, bangakhi bantfu labakule situation lokuyo wena? Bangakhi labantfu labanayo le dream or labanayo le passion yekwenta something else, but ema-hurdles abo ngunati imvo lesentibalile?" Ngulapho khona sathi khona asesibone ukuthi kungasebenta yini. Let us try making life easier for Liswati. Asibone ukuthi going forward nathi sitakusho ukuthi yathi njengoba ingwenyama yasho yathi 2022 kufuneka sibe siku first world. Sakubuka sathi yathi going forward this actually is in line with the vision of the king, and again it's in line with sustainability, kuthi umnotho wakangwane lokunye imvo lokutayisemamisa ma SMEs. So sakubona lokho ukuthi awu, ngoba ngathi timadlana tiyahlangana, sathi let's start this up. So basically this came after we realized thine the struggle that I had to actually trying to start up something. Ngilapho khona sabona khona ukuthi kukhona lapho khona lobulukhulumele ngibengcekiko that I will not want the next person to go through, and that's when we realized ukuthi let's make someone's life simpler. That's when ke iHive icala khona. Awu mbukelo, uyakhumbula ukuthi yonke ibhizinisi icalelwa kwenta impilo yalomunye umuntu ibe lula. It is offering a service to somebody, could be producing or offering that kind of service. Lana make Motha, mawuqala nje ungena ebhizinisini, ujwayele kusebenta, ujwayele kuvuka, uye kamlungu, ufike usebenze, uimpress umphathi, kube njani njanyana. Naku namhlanje na sekuthiwa songumlungu nawe, nawe sewuqala yakakho ibhizinisi. Yini ema challenges lodibene nawe lobongadi ukuthi ha kani kulukhuni kangaka khabo business le, mhlambe lomnye umuntu latawuthi makeva naye mhlambe eva ajima, ngoba baningi lababukela Young Climber nabo bafuna ukuqala ibhizinisi, but sesingabajimisa ngekuthi yini lekumele bayigadze mabasaqala nje bangena banjengamake Motha naye lo wangena ati yena ukuthi uvuka kamlungu kube njani njanyana. Masokucalela ibhizinisi bese sekuba yini tintfo leti tawufike tikumangalise? Lengakusho ngakafiki kulolo kumangalisanako ngilokuthi when you decide to start something, have a passion for it. Noma ngabe ngaba yini lengangimangalisa, yabona into na une passion ngayo. Kude info lengakwenta ubuke eceleni. It cannot remove you from your goal. Kufane gijima marathon. Now utitshelile ukuthi ngifuna gijima 50 kilometers in a space of leyo 8 hours. Noma ngabe kungachamukana endleleni, wena lwashi lakho lithi mina kufuneka ngibe ngicedzile lapha in 8 hours. Fana nasebhizinisini. Into now passionate ngayo, the challenges uwabona ezemaswidi endlela. Uwabona njengemanti, njenge-water station. Nangabe bagijimi bakhona ukuthi ima nawugijima emarathon kuba nema water station. Lama challenges uwabona nje ukuthi hawu, asengidvonsela ngisethathe nayi coke ngingete emandla. So sitaba nema challenges ahlukahlukene. But at the end of the day, the most important thing mina lengakusho, angeke ngithuse umvlomusha ukuthi yeyi, wangena ebhizinisini nakulo tawuhlangana nako nabo likhulu tawuhlangana nabo. Uma umvlomusha ngidawuthi kuye yiba nalo luthando lalemvulo yendako, ube nale focus, ungamlaleli umsindo loseceleni. Umsindo loseceleni uyachamuka, but lokumcokwa ngilokuthi wena uphokophele kuphi. Vele igravel utawuhlangana nayo, ithawu utawuhlangana nayo. Le gravel ngitawuhlangana nayo mina, yami itaba likhethe, yakho itaba ngumhlabathi. So ngeke sengisho ukuthi yini lengihlangane nako, yini lenginjani, but lengakusho umuvu lomusha ngilokuthi ngena kule ndlu utitshelile, utimisele ukuthanza kuthi noma ngathiwa kuchamuka bafika athi le ndvo yakho ngeke isebenze, uthi wena mine emehlo wami abheke lapha. Thathe wena ifocus yakho. You don't move your eyes from the goal, because the most important thing is to have a goal as a young person. Kungachamuka timvo letinyenti, but lokumcokwa i-goal yami ithi mine ngibheke le. So that is what I can say in terms of challenges. As long as you are passionate about something, you will always view as challenges as stepping stones to greater things. Uma ke lesitabakhutata make Motha ukuthi bangene ebhizinisini, labanabo babe labanye bobabe bafike babe ma-stumbling blocks, bathi akeva angivamne usebhizinisini uyawuqoqa nalamanye emadvodza, ngathi ngeke sikhone. Nikuhandlisha njani emakhaya, noma ke labanye bomake labathi yathi nami ngifuna kuqala, but ukhanze kuthi babe vele ufike yena abe stumbling block, athi akuna business utayiqala phandle uma utawuthengisela bomake, but nje ukuthi utawudila nemadvodza angiva mina. Ungathini lapho? Ilula leyo. Make nakaphuma ekhaya athi uyofuna umsebenzi, utafika asebenze nemadvodza. Kuhluke ngani kuba sebhizinisini nekusebenza? Ngoba ukhanza ukuthi nakasebenta uku-industry lenemadvodza kakhulu. Ngitawubekisa nge-IT. It's a field le slowly filtering by the girl child. But before, i-industry ye-IT bekwatiwa nje sibantu besilisa. Nakafika lo mfana angena ku-IT, ufika asebenze nebantu besilisa. Uyafika make ungena ku-IT, ufika asebenze nebantu besilisa. Dokotela usebenza nebantu besilisa. Umehluko kutaba yini ke nakasafikela ebhizinisini? So my husband viewed it as to say it's not different than you being at work. At the end of the day ngumsebenzi, noma kungathiwa kuranwa nguwe, kuphethwe nguwe, but lokusalako ngumsebenzi. So ukutreat ngale ndlela yokuthi uphumile make wathatha sikhwama wathi uyofuna umsebenzi, nanyalo lokuba la businessini siyaphuma sambe siyofuna umsebenzi. So kude kangakanani umehluko? Kuthi nje bobabe kuba encourage ukuthi kude into lemnanzi njengekwati ukuthi une cheerleader lengibabwa kakho, leyatiko ukuthi each and every day uyakubuta ukuthi make kuhambe njani. Njengoba nasemsebenzini uyafika ekhaya ufika ukuthi, "Ey, yabona ngiva ngathi kufika la," athi, "Cha, kasichubeke." So our husbands, we would really appreciate to support bomake labafuna ngena ebhizinisini. Akusho sibomake sebafuna kuthatha irole yabo babe, but bomake bafuna kusebenza, bafuna kuba empowered, and bobabe umsebenzi wabo kusi encourage ukuthi sibe empowered, kuze kuthi nathi sikhone ku-empowerisha this girl child that is following us. Kusho ukuthi impilo nyalo ngiyintombatane, ngiyi-young climber, I can do it, I can work. That is the most important thing, ukuthi bobabe nabo bane-role naba encourage abomake, automatically the girl child is being uplifted. Awu mbukeli, njengaloku uyiva indzaba bobabe uze uyayibeka kahle make Motha lana, uthi our husbands, bo our husbands abayive lendzaba ethi kumnandzi kucheerishwa ngumyeni wakho, kumnandzi kucheerishwa ekhaya. Nawe wathi kusekhaya kunetihlwele tami letingisupportako. Make ubese uyihandlisha njani ke lendzaba naba abantwana, ngoba make indzawo yakhe ayishintshi emakhaya lamaningi, noma ngabe sewena sewuletha ibhizinisi lana, but nje babe solo kukhona tinto lakatigadzako, bantwana solo bagadzele okuthile, ubalansisa njani? Akukho konke wena hayise kune schedule. I think i time management. Kufuneka wati ukuthi isikhathi sebantwana sicala kubani siyakubani. Na kukhona ku manage isikhathi sakho, ayi affecteki ifamily yakho. Uyakhona ukuphusha lo kufuneka ukuphushe, bese uyasho ukuthi ngesikhathi sesengukuthi ke manje, hayi ke, sengibeka konke eceleni, lokumcoka nyalo bantwana, ngoba abantwana bayabe sebayasiva lesikhala samakhe. So lokumcoka ngilokuthi as much sisayiphusha lemvo lesiyiphushako, the passion that we have, let us not forget ukuthi labantwana still need us. Umfana ungahlala naye from 7 o'clock na ubuya emsebentini, so baphekele, ubentela konke, nga-8 o'clock bahamba bayolala. Uyati ukuthi ema-weekends ami, ema-weekends enyangeni angu-4. Uyati ukuthi kulo 4 weekends lenginayo enyangeni, angidedicate at least 2. Nabo batawu-understanda ukuthi make uyasebenza, but noma ngabe make angasebenza, akakakhohlwa ukuthi thina sikhona. So ngiloko lokumcoka ukuthi labantwana bethu asingabendi ukuthi lento bese bayayizonda, ukuthi batali bethu bangene ebhizinisini bakhohlwa ukuthi sikhona. Basithatha basinika, sakhuliswa ngogogo, sakhuliswa bomzala, sakhuliswa bo-anti. Bantwana abati ukuthi noma ngabe babe namake basebentela thina, kepha sikhathi sethu banaso. Kumcoka kakhulu ke lokho, which is why I say time management is very crucial, especially if you have children. Labantwana abakhule bati ukuthi noma ngabe make bekabhizi asebenta, but bekanaso isikhathi sami. Banganokusola kusasa ukuthi nginje nje nje make wacosha imali, noma make wacosha i-success, noma make wacosha ini, wakhohlwa ukuthi mina ngikhona. Ya, kuhlupha nje make ukuthi yathi la kayangiklamba mani, sithi tinto sisathi khuluma, sibone isikhathi sesindizile. Ngabe amagama akho kumbukeli ekugcina angathini? Lengakusho mina, ngitawu-addressa kakhulu i-young climber, insha. Education is very important. Be passionate about what you do. Find your passion. Stick to your passion and nothing is going to stop you from doing it. Ngidakweba emava emva nenkosi Masithela athi, "You are the architect of your own destiny." Konke lokwendako, yati ukuthi kunemvuzo egcineni. So abantu labasha singathi kibo, nawuthathe lokhu uthi lokhu ngifuna lokhu, yiba ne-goal, and a goal is achievable. Angeke ngishiyeke ngoba mina ngiyakholwa, angeke ngishiye ukuthi kude info lesustainana umvlomosha njengekuthandaza. Sinema beliefs ahlukahlukene. Mina ngidawukhuluma ngale yami ye-Christianity, that at the end of the day, if you make God your focal person, nothing is going to stand in your way, because after all, he's a God of all impossibilities. Awu, mbukele ekhaya, kusho kona ukuthi kuyasetshenzwa ngempala, sishiswa lilanga nje, sendela wena ngokuthi impilo yakho ishintshe. Uyasho ke make Mothalana ukuthi nothing, nothing, nothing is impossible. Awu mbukeli, bekuhle kuhlala kanye nawe ehlelweni ihlelo Young Climber. Akube kuhle kubukela inhlelo etilandzelako. Inkosi ikubusise, bye bye.